thaum muaj ib tug txiv uas nraug nraug txom txom nyem ntag lauj. Txiv nraug nraug mas tsuas tab hais tias mus thov khawv thiab mus khaws khib nyiab coj los noj ua tshais mos xwb lauj. Txom txom nyem ces muaj ib hnub nws txawm xav xav ntag lauj, Ab, txom nyem tag npaum no ces sim muab noog Saub seb Saub ho puas yuav pab tau no lauj. Nws thiaj li tau nim no sawv kev mus lauj. Mus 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 txog ib lub nroog os, ces nws txawm mus noog uas nim no txiv xeev laus chaw so ntag lauj. Ces txiv xeev laus txawm hais tias, Au, tus me tub hluas, koj yuav tuaj mus dab tsi koj thiaj los thov chaw so na? Ces tub ntsuag txawm hais tias, Txiv xeev laus, twb yog hais tias kuv txom nyem dhau heev lawm es khaws khib nyiab noj xwb es kuv yuav mus ntsib Saub es yuav mus nug Saub seb Saub puas yuav muaj lub tswv yim los pab kuv no na. Ces txiv xeev laus txawm hais tias, Au, me tub ntsuag, yog li koj ntag los, yog koj mus no ces koj ho pab mus nug rau kuv thiab na, vim rau qhov hais tias kuv tus ntxhais yug los loj hlob tas no, hais lus rau nws mas nws tsis hais lus rov qab li, tsis paub tias yog vim tus dab tsi es koj mus nug Saub hais tias yuav ua cas kuv tus ntxhais thiaj li hais lus tau no nawb. Ces tus tub ntsuag ntawd nws txawm hais tias, Ua li los mas txiv xeev laus, kuv mam li mus nug rau koj, tab sis ua ntej ntawd thov kuv pw no ib hmos kaj ntug kuv mam mus, rau qhov hais tias tsaus ntuj lawm nawb. Nkawd txawm tham li no tag, tag kis kaj ntug los tub ntsuag txawm sawv kev npaj mus, mus mus txog ib lub hav zoov uas ntsuab li xiab mas txaus ntshai tsis txaus ntshai li na. Tub ntsuag tsis tau luag kiag li ntag. Tub ntsuag txawm pom kiag ib tug yawg, tus yawg laus na, hwj txwm dawb paug kom nyo ntseg tsawv ib tug pas, tus pas hwj huaj na lauj. Nws txawm mus hais rau tus yawg laus, Yawg laus, koj nyob ib leeg no es koj tsis ntshai a meb los? Tus yawg laus txawm hais tias, Tus me tub ntsuag, koj yuav tuaj mus dab tsi? Ces tub ntsuag txawm teb hais tias, Au yawg laus, twb yog kuv yuav mus cog Saub no na, es ua cas kuv yuav txom nyem tag npaum, kuv mus nug Saub saib yuav ua cas. Tus yawg laus txawm hais tias, Au, tub ntsuag, yog koj mus no mas koj mus nug Saub hais tias ua cas kuv nyob tau ua nim no 10,000 xyoo lawm no lawm, ua cas kuv ho tsis txawj mus nyob saum ntuj li. Tej tsim nyog mas twb txog lub caij kuv tau mus ua ib tug nim no tub npej xeem nyob saum ntuj lawm. Ces tub ntsuag txawm tias, Au, ua li los mas yawg laus, kuv mam li pab mus nug rau koj. Ces tus yawg laus txawm hais tias, Au, ua li ntawd ua tsaug na me tub ntsuag na. Yog li ntawd yawg laus mam coj koj hla lub hav zoov no los, los nyob ntawm yawg laus nraub qaum. Yawg laus txho loo tus pas hwj huaj ces nkawd ob leeg ya plhaw nta plaws saum ntuj dhau plaws rau uas nim no lub hav zoov sab tod txog ntua ntawm ntug hav dej. Yawg laus muab tub ntsuag pov rhees. Tub ntsuag, Au, cas lub nyuag pas dej no yuav loj tag npaum no, kuv yuav cas hla dhau mus ntsib cuag Saub? Ces nim no ua cas seev seev na ha, ib tug yawg laus vaub kib loj tsis loj tshwm plaws ntag lauj. Tub ntsuag, tub ntsuag, koj yuav mus cuag Saub no puas yog? Koj pheej seev seev na. Tub ntsuag txawm hais tias, Au, yog los mas yawg laus vaub kib, kuv yuav mus cuag Saub no, hav dej loj tag npaum no kuv yuav cas mus tau? Yawg laus vaub kib txawm hais tias, Au, tsis ua cas tub ntsuag, koj los ntawm kuv lub nraub qaum, kuv mam li coj koj mus nim no cuag Saub os tub ntsuag. Ces tub ntsuag thiaj li ya plho mus rau saum lub nraub qaum. Ces yawg laus vaub kib thiaj li coj tub ntsuag hla hlo mus dhau plaws dej. Tub ntsuag nqes plhawv, yawg laus vaub kib thiaj li hais tias, Tub ntsuag, tub ntsuag, nco ntsoov nawb, muaj noog saub hais tias kuv xav mus hloov ua tus zaj. Kuv twb nyob tos tau puas txhiab xyoo no lawm cas kuv tsis txawj hloov mus ua zaj li. Tiag tiag mas twb tsim nyog txog lub caij kuv mus ua zaj lawm, tab sis ua cas kuv tseem yog ib tug yawg laus vaub kib xwb es koj mus noog saub rau kuv mas. Tub ntsuag txawm hais tias, Ua li los mas yawg laus vaub kib, kuv mam li mus noog rau koj. Nco ntsoov nawb tub ntsuag. Tub ntsuag txawm tias, Ua li os. Tub ntsuag txawm mus txog tom saub lauj, mus nrog saub tham ntag lauj. Ces saub tias, Tub ntsuag, koj yuav noog kuv peb nqe lus xwb nawb, vim hais tias kuv pub peb nqe lus rau koj noog xwb. Tag ntawd ces koj noog tsis tau lawm, saib koj yuav xaiv peb nqe twg noog kuv mam li teb rau koj tub ntsuag. Ua yog tag ntawd lauj, ces tub ntsuag txawm xav xav ib hnub ntag lauj. Tub ntsuag tias, Yuav hais los twg lauj? Kuv yuav noog rau lawv los kuv yuav noog rau kuv tus kheej? Tub ntsuag xav xav, tub ntsuag, Li cas los kuv yog ib tug niag tub ntsuag xwb, kuv noog tas los yuav pab tsis tau kuv dab tsi. Ces kuv pab noog rau lawv lauj. Txawm hais tias kuv noog tsis tau rau kuv los kuv rov qab mus ua tub ntsuag xwb. Ua nim no yawg laus vaub kib tos tau puas txhiab xyoo tsis tau mus ua zaj. Tus yawg laus nyob tom hav zoov los nws tos tau kaum txhiab xyoo tsis tau mus saum qaum ntuj. Ho nim no txiv xeev laus tus ntxhais los yug txij thaum yug los xwb, twb tsis txawj hais lus li, hais lus los tsis txawj teb. Ua zoo nkaus li lawv cov teeb meem tseem loj dua kuv cov lawm ces cia kuv noog rau lawv lauj. Ces tub ntsuag, tub ntsuag na, tsis yog tub ntsuag, tub ntsuag na, nws txawm ua nim no noog saub lauj. Ces saub thiaj li tias, Ua li no na, tus yawg laus vaub kib ces qhia rau koj, koj mus hais rau nws hais tias kom nws muab nws lub nyuag khauj khaum ua ntia pov tseg ces nws yuav hloov hlo ua tus zaj luam dej thoob plaws qab ntuj, ya tau ntuj ntsuab nawb. Ces tub ntsuag hais tias, Ua li os saub, ua tsaug. Yog li ntawd tus yawg laus tom hav zoov ne? Tus yawg laus tom hav zoov ces koj hais kom nws muab nws tus qw nim no ua ntia pov tseg ces nws yuav ya plho mus saum ntuj na. Ua tsaug na saub na. Yog li ntawd tshuav tus nim no txiv xeev laus tus me ntxhais ne yuav ua cas? Txiv xeev laus tus me ntxhais ces koj tsis txhawj li na. Txiv xeev laus tus ntxhais ces yog nws ntsib nws tus tav ces nws yeej yuav hais lus xwb ntag. Saub, yog li ntawd ces ua koj tsaug no na saub na. Ces tub ntsuag rov qab los lauj. Ces tub ntsuag txawm los hais li ntawd rau yawg laus vaub kib ces yawg laus vaub kib pov rhees lub khauj khaum ces yawg laus vaub kib hloov hlo ua tus zaj tuaj loo tis ces ntxuaj nplawg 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 ntag lauj. Thaum ntawd na yawg laus vaub kib thiaj li tias, Me tub ntsuag, koj nqa kuv lub nyuag khauj khaum koj coj mus saib ua dab muag, kuv ua zaj lawm ces kuv tsis yuav lawm. Tub ntsuag saib lub khauj khaum na ntuj, nyiaj thiab kub mas nplawg quav ntiab os. Ces tub ntsuag thiaj li ev los lauj. Ces ua ntej ntawd mas tus nim no yawg laus vaub kib ua tau tus zaj ces thiaj li ntsiab hlo tub ntsuag mus pov rhees sab tim hav zoov na, ces thiaj mus txog tim tus yawg laus ces tub ntsuag thiaj li mus hais rau tus yawg laus tias, Muab koj tus niag qw koj ua ntiag tseg ces koj yuav mus tau saum ntuj lawm ntag lauj no ces tus yawg laus thiaj tias, Ob, tub ntsuag, yog li ntawd kuv muab kuv tus qw no rau koj na, kuv tus qw no mas muaj power os, mas koj xav tau dab tsi mas nws pab koj na, koj coj mus ua neej na, kuv yuav mus saum ntuj lawm ces kuv tsis yuav lawm lauj. Ces tub ntsuag thiaj tau tus qw ntawd ces tub ntsuag caij tus qw ntawd ya los txog kiag rau ntawm txiv xeev laus qhov rooj lauj. Nkag plho los ces txiv xeev laus, Ob, tub ntsuag, koj los lawm los tub ntsuag? Tub ntsuag txawm hais tias, Txiv huab tais, kuv los lawm ntag lauj. Ub, tub ntsuag, koj tau, koj mus nug Saub es Saub hais li cas? Ces ua ntej tub ntsuag hais lus xwb ces ntuj, tus ntxhais mas dhia ua nim no nrov tsis nrov dig doog dig doog nqes saum ntawd los txog ntua. Ces hais tias, Au, koj yog tus tub ntsuag hnub ib tuaj ntawm peb tsev es mus dhau lawm no puas yog? Ces tub ntsuag, Au, yog. Ces au yau, lub sij hawm ntawd ces txiv xeev laus ntsia na ha, ua cas tus ntxhais hais lus lauj? Ces tub ntsuag hais tias, ua nim no txiv huab tais txawm, txiv xeev laus txawm muab tub ntsuag thiab nws tus ntxhais nkawd sib yuav ua lub neej ces muab tub ntsuag coj los ua tus txiv xeev laus kav lub ntiaj teb ntawd lub teb chaws ntawd lauj. Ces tub ntsuag los muaj nyiaj li muaj nyiaj muaj kub, tseem muaj power thiab ces, cov tub ntsuag lub neej ces tsheej zaj dab neeg no ces thiaj li hais qhia hais tau hais tias yus ua zoo, yam zoo yuav los rau yus na. Mas yam zoo ntawd mas yus yeej tsis paub hais tias yuav los li cas los li os, koj ua zoo mas yeej tsis pom tam sim. Yam zoo zoo ntawd nws yuav los thaum twg koj yeej tsis paub na, tab sis yog thaum twg los lawm ces koj yeej tau zoo li tub ntsuag ntawd na. Nco ntsoov ua zoo os cov me kwv tij Hmoob os.